Can gan na dátaí móra in níl an chóirne gaeltachta na deire seachtain na cinciise. Báiltaí náisiúnta chomórtas pelle na gaeltachta. Ngálaris a gan dé chéirí tá chomórtas náisiúnta mléana, sleachead bliain a cheileire ag an chomórtas. Aisí sé mar sin, mí anar seascas an í chanig fóirne is bailhhairne na carcaíne ríomhála go gcuidóir í dhéhrí. Té láirta bhéar na hana bu go mar a gaáin. Honne clúthe pele mart bhí se clúdaí a bhil na snáirta. Deamar de clúthe agus bhainú soltas agus an sin chu go duine cuairt ar sin. Agus am maithe sin anig mórt spe na gaiiltalta. Is pele bhhainine bhí geistí a do bhaid. A námhhairid spréimi de mágus bhí níos móna pele geist. Bhín caiín gaán, bhí trena geist an, bhí íonaí chélííán agus thoad mar sin. Se hánig forbert ar ón darna bíanana má. And I mean, do it right. Don't do it silly. Cé gur an cumórtas a go leon neart go neart le blianta beaganús, agus na mílsa i tuairt an ar an cumórtas náisiúnta bliana ní bliana. Tá conspóidtarní ag an méid béarla bhíos le cuisteil ag an cumórtas, mar a bhí le feiceil ar an gláir ár glob a chríú ar TG Cahead ag tús na bliana. Tá iad go roh beidir baríarta chun sin, a sin beidir cinan í gaiimid iad a spreagú agus iad siúd a bhfuil gaiiric acu an gaiiliche láirt agus coúlis na daoine náhfuil se acu. Chaon a bheith agus a bheith anracha faoi, bhí chuid mhór bearla ar siúil san fáig. Ba thart don láir féhaine caiim ar gaiiliche ar fáda bhíh láir. Bíon cóir agus cóta bheith na cruinnithe scatí faoi aspa gaiilge agus fórne ar nós mó téin ó bhearna, beidir nach bhfuil an gaiilge chuil láidir an. Ach brenaím se ar bhhealacht go bhealach, brenaím se ar go dearafach. Spreagann sé daoine nach labhraíonn gaiilge chuile lá í a labhairt nuair tá éil ar siúlagus nuair tá ócáid ar siúil. Nuair tá tú síomhachan ar leis an eireachtas áitiúil se aithanta gur bhí an gaiilge an teanga eifigiúil na hócáide. Bhí na bhhaníos mó misisní ag daoine na cúpla focail riáil nó hebí cin méid gaiilge tacúil labhairt agus sílam se gur go tethbáir ar a gaiise. Táfi gohil ag chola chunda a tefi go gohil ganna se chola chomón freisin nó bu chear gombeochttar a rilachaí CLG agus béidir gur cheart gon na cumin sa síos mai ar anna cumin atá lág sa teanga. Agus béidir na cumin nach bhfuil lág sa teanga chun éidir, agus cheartó béim a chu réir gombeoch frásaí gaiilge na leid se mar dear a gibbarta go chufií go sudaí mar sin webre ó faí sin níos. Ní bhhaine go mórta penna gaiilteachta ach na cumórta siad a freisin a bud an srá agus an críomh sagunda agus mar sin agus chuir teisisin go mór leis. Ach tá cumin nach bhfuil bhád ar bhód i donna sár iirecht an teanga láirt. Ó bheith goile go gomórtas le blianta ó hí gaal na gaiilbheith agus na gaalóga tásáhilge chuteocht ag gomórtas agus chuann siad an cummórtas chun cín sin amhé ó híh na gailgite. Ba sóí tá fórne marúir me tá sa brechailtas níl gail choláidirrán agus so go rála taon meú ar a bbác má chuistar béla ar chear go mitide ar a bbác. I agus caihad an fórin íirechttaíanana mar Níhha be duna cummórtas mar bhil si a ggéire a dhéanana gceirt agus gaiilge láirt agus an pe imirt chríhhailge.